Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфты изӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн уый вӕййы кӕддӕриддӕр стыр ӕхсызгон. Нывгӕнӕджы, уӕлдайдӕр та нывгӕнӕг ахуыргӕнӕджы дӕсныйад уыд ӕмӕ абон дӕр у стыр хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ уый ӕргом кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ацы диссаджы профессийы сусӕгдзинӕдтӕ. Уый фӕрцы сабитӕ бынтон ӕндӕр цӕстӕнгасӕй акӕсынц сӕ алфӕмбылай дунейы рӕсугъддзинадмӕ, ӕрдзы ирд хуызтӕм ӕмӕ сӕ стӕй равдисынц сӕ диссаджы куыстытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нывгӕнӕг ӕвзӕрдзинад ӕнӕуаг ми йӕ сӕрмӕ хӕсгӕ дӕр не скӕндзӕн. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ абоны алӕвӕрды дзырд цӕудзӕн нывгӕнӕг ахуыргӕнӕджы дӕсныйады фӕдыл. Ныр та бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Абон ажурджыстӕм мӕнӕ сӕры рыстыл. Сӕры рыст алкӕмӕн дӕр зындгонд у. Бирӕ чидӕртӕй фӕхъаст кӕнын байдайынц, мӕ сӕр риссы, мӕ сӕр риссы. Дысон нӕ бафынӕй дӕр мӕ сӕр рысти, нӕ къамбон куысты мӕ сӕр риссы. Афтӕ та алкӕмӕй дӕр фехъусын байдауӕм. Мӕ мӕнӕ ахуыргӕндтӕм куы байхъусӕм, мӕ ахуыргӕндтӕ сас исследованиетӕ аразынц сӕр сӕмӕ риссы, уӕд уыдон исследованиетӕм гӕсгӕ сӕр риссы 150 хуызы. Мӕ сӕ адих кодтой афтӕ: иутӕ сты фыццаг сӕры рыстытӕ, иннӕтӕ та сты дыккаг сӕры рыстытӕ. Фыццаг сӕры рыстытӕм сытӕ хауы. Ис ахӕм сӕры рыстытӕм адӕймаг сӕуылдӕр анерв кодта, сӕуылдӕр амӕстис, мӕ та йӕ сӕр срысти. Ома мигрень. Уыдон сты первичные головные боли. Фӕлӕ ма ис ноджы дыккаг сӕры рыстытӕ, вторичные головные боли. Уыдон та сытӕ хонӕм. Уыдон та сты адӕймаг йӕ сӕр куы ныццӕва, уӕд вӕййы сӕры рыстытӕ. Адӕймагӕн йӕ давлени куы схиза, уӕддӕр вӕййы сӕры рыстытӕ. Уыдон иуылдӕр хауынц, инсульт ын куы вӕййы, уӕдӕ уый фӕстӕ дӕр баззайы сӕры рыстытӕ. Уыдон иуылдӕр сты дыккаг сӕры рыстытӕ, вторичные головные боли. Мӕ бирӕ хатт хостӕ фӕнуазын байдауын, фӕлӕ нын уыцы хостӕ нӕ сӕры рыст нӕ фӕисын байдауынц. Мӕ ма сбадӕм уыцы хостыл, мӕ сӕ ма нуазӕм, фӕлӕ байхъусӕм нӕ организмӕ, ме ахицӕн кӕнӕм, цыма нӕ сӕр цӕй тыххӕй риссы. Уый тыххӕй мӕ сӕр арӕх фӕриссын байдауы. Сӕры сосудтӕн уынгӕг куы вӕййынц, сушение сосудов головного мозга. Бирӕ хатт вӕййын байдауы мӕ сӕры кистатӕ вӕййы. Бирӕ хатт вӕййы ӕмӕ джы Хуыцау бахизӕд, алчидӕр нӕ нӕнизӕй фӕсӕрӕд, фӕлӕ джы вӕййы опухольтӕ дӕр. Сӕр фӕриссы арӕх прединсультный состояние так вӕййы, прединфарктное состояние. Мӕ уый тыххӕй нӕмӕнгӕ хъуамӕ фыццаг басӕм дохтырмӕ ӕмӕ йӕ дохтырӕн бамбарын кӕнӕм, мӕ дын дохтыр рафысджени хостӕ. Уый ӕддейӕ ма ис мӕнӕ кӕрдӕджытӕ дӕр, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц сӕры рысты рӕстӕджы. Фӕлӕ уал уӕддӕр нӕмӕнгӕ хъуамӕ дохтырмӕ басӕм, мӕнӕ нӕ дохтыр базона, сӕмӕ риссы нӕ сӕр. Сӕры сосудтӕ дзӕбӕх куыннӕ кусынц мӕ сӕ туг дзӕбӕх куыннӕ фӕсӕмбайдау. Сужение сосудов головного мозга. Сӕр риссы йе дӕр тынг. Остеохондроз куы вӕййы, уӕддӕр та сӕр риссы тынг. Мӕнӕн уый тыххӕй мӕ бон у мӕ уын зӕгъон мӕнӕ ахӕм рецепт. Кӕсынӕн сисджени нӕ сӕры рыстытӕ иу боныстӕй дӕр. Мӕнӕн нӕ давление дӕр снормализовать кӕнджысты. Кӕд нын бессонница ис, уӕд нын нӕ бессонница дӕр сраст кӕнджысты. Ерын кӕд уӕ цуры ручкъатӕ ӕмӕ гӕххӕтт исы, уӕд уӕ бон у ме афыссат. Уый тыххӕй мӕ мынӕй ӕз тынг сындӕггай зӕгъджынӕн. Ме алчидӕр суспеват кӕндженис ныффыссын. Аразӕм афтӕ. 100 миллилитр нӕ хъӕуы настойка валерьяни. Уӕййаг ис. Аптекаты дӕр и. Нӕ бон у, кӕд нӕ зивӕг кӕнӕм, ӕдӕй уӕлзӕгӕн нӕхӕдӕг дӕр ӕртонӕм уыцы кӕрдӕг, мӕ сӕ нӕхӕдӕг саразӕм, мӕнӕ ныджысты ноджы хуыздӕр. Настойка эвкалипта, уый дӕр 100 миллилитр. Настойка пиона 50 миллилитр. Ардӕм ма нӕ хъус сдарӕм Ирен. Настойка пиона 50 миллилитр сӕй тыххӕй у. Уый тыххӕй мӕ настойка пиона адӕймагы нервтӕ кӕны сабыр. Уый тыххӕй уый фӕкъаддӕр кодтам, цӕмӕй уый уа цъусдӕр. Настойка пустырника 100 миллилитр. Настойка мяты перечной 50 миллилитр. Перечная мята у мӕнӕ хуылызы бынӕтты шы едзайы быдырты шыпит назайы. Хай хуыйны перечная мята. Фӕлӕ йын куыннӕ уа, уӕд хӕзарон, хӕзарон мятайӕн дӕр ницы у. Настойка боярышника 100 миллилитр. 10 штук гвоздики. Уый дӕр уӕййаг ис. Одна столовая ложка меда. Иу хӕрӕнуидыг мыд. 10 грамм порошка имбиря. 10 граммы та имбирь. Хадон иууылдӕр схӕццӕ кӕндзыстӕм иумӕ, ныккодтам сӕ авгӕй мигӕнӕны мӕ сӕ бавӕрдтам талынг ран. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иуӕй райсдзыстӕм, ссӕгъддзыстӕм ӕй, мӕ та сӕ фӕстӕмӕ бавӕрдзыстӕм. Афтӕ рацӕудзӕни дыууӕ къуыри. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ райсдзыстӕм ацы смесь мӕ йӕ хӕрыны уидыгӕй хӕрдзыстӕм бон ӕртӕ хатты. Мӕ фенджыстӕм, куыд дзӕбӕх уыдзыстӕм, хӕуи. Сӕры рыст дӕр фесӕфдженис. Нӕ давлени дӕр сдзӕбӕх уыдзен. Кӕд ацы хосы нозыны размӕ махӕн зын уыди нӕ бӕрзӕй иуырдӕм азилын кӕнод, иннӕрдӕм разилын, уӕд ӕй фӕхатдзыстӕм, уый дӕр нын кӕй фенцондӕр уыдзӕнис, ӕви? Фӕхатдзыстӕм ма ноджы хӕуи дӕр, Мӕнӕ кӕддӕр кӕд нӕ зӕрдӕ джиз дардта мӕнӕн спазмтӕ уыди, уӕд нын уыдон дӕр сисджын. Мӕ нӕхи афтӕ тынг дзӕбӕх фӕхатдзыстӕм, уый тыххӕй мӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр йе нӕниздзинад лӕууы йӕ нервтыл. Мӕ махӕн нӕ нервтӕ сабыр куы нӕ уой, мӕ нӕ нервная система дзӕбӕх куы нӕ куса, нӕ сӕрмӕ туг дзӕбӕх куы нӕ цӕуа, мӕ нӕ зӕрдӕйы тугдадзинтӕ дзӕбӕх куы нӕ уой, уӕд нӕхи, конечно, тынг уонгсаст хатдзыстӕм. Афтӕ нӕм фынӕй нӕ йӕхимӕ ласджени. Уыцы рецептӕн гӕнӕн нӕй мӕ уыцы хостӕ мах баназӕм рулыл куы бадӕм уӕд. Уый тыххӕй мӕ гӕнӕн ис ма фынӕй уӕм рулыл мӕ уый та мах дзӕбӕх хъуыддагмӕ не ркӕндженис. Нӕй гӕнӕн мӕ компьютертыл куы бадӕм ӕддӕрджы баназӕм. Куысты дӕр, фӕлӕ райсом хӕдзары куы уӕм ӕмӕ изӕры дӕр фынӕйы размӕ куы баназӕм, уӕд тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны ашы рецепт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд уын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, нӕ горӕты Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы нывкӕнынады хайады гӕс, диссаджы цымыдисон ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ уӕздан сылгоймаг Дзӕгъиаты Альбинӕ. Альбинӕ, алыбоны гас нӕм цу. Дӕ бон хорз, Аринӕ. Ӕмӕ мӕм ӕвиппайды сывзӕрд ахӕм фарст, Альбинӕ, уартӕ дӕ ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ зонын, ӕмӕ дӕ цы Альбинӕйӕ базыдтон, абон дӕр дӕ уыцы рӕсугъд, мидбылхудгӕ ӕмӕ бакастджын Альбинӕ. Ӕмӕ дын куыд ӕнтысы мӕнӕ афтӕ рӕсугъдӕй дӕхи бавӕрай? Раргом нын кӕ уыцы сусӕгдзинад. Арина, мӕ хӕлар, стыр бузныг за комплимент. Сывӕллӕттимӕ кусын мӕ рагӕй фӕстӕмӕ мӕхуыдтӕ дӕр гыццыл куы уыдтӕн, уӕд рӕсугъд ахуыргӕнӕг кӕсы ӕрбацӕуы йӕ урокмӕ, мӕ зӕрдӕ хӕлар куы вӕййы, уӕд-иу ус ахуыргӕнӕг зӕрдӕ тынгдӕр айста. Мӕ ерын дӕр мын усӕй баззадис сывӕллӕттӕ алыхатт дӕр хъуамӕ сӕ встречат кӕнай мидбыл худтӕй. Ӕмӕ Ома дӕхӕдӕг дӕр ой хӕрзконд, рӕсугъд. Хо, сывӕллӕттӕ дӕр комплименттӕ дӕр уарзын дзурын. Ӕмӕ мӕхицӕн дӕр вӕййы ӕхсызгон, ӕмӕ уыдонӕн дӕр. Мӕ гыццылӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕн цыдӕр уыди аивадӕрдӕм. Уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цыдысты ахуыргӕнджытӕ, кӕсджытӕ сӕхимӕ зылдысты, сӕ сӕ бакаст рӕсугъд уыди ӕмӕ ма ноджы мидбыл худтӕй чи хызтис уроктӕм. Ӕмӕ уӕд сусӕггаг нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы предмет дӕр бирӕ уарзтай. Ой, афтӕ у. Адӕймаг ахуыргӕнӕгы куы уарзы, чифӕнды дӕр сразы мемӕ ахуыргӕнӕгы куы уарзай, уӕд ын йӕ предмет дӕр бауарзы. Альбина, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст. Мӕнӕ дӕ разы ӕрбадт дыууӕ сабийы, дыууӕ сывӕллоны фыццаг къласмӕ фӕцӕттӕ кодтой ӕмӕ сын загътой, сныв ма мын кӕн, мӕн афтӕ хуымӕтӕг ныв, кӕнӕ хӕдзар, кӕнӕ хур. Уӕдӕй хауд цы иу нывӕй бамбарыс, мӕнӕ ацы сывӕллонмӕ ис ӕвзыгъддзинад, курдиат ныв кӕныны хъуыддаджы, иннӕ та хъуамӕ йӕхиуыл акуса. Ӕмӕ куыд бамбарыс? Ой, Арина, бамбарынӕй ирын, может, искӕмӕ афтӕ зӕгъа, что нӕ фыццаг бакастӕй йӕ куыд хъуамӕ бамбара ахуыргӕнӕг, фӕлӕ уыйас сывӕллӕттимӕ куы кусай, хистӕртимӕ нӕ, фӕлӕ гыццылтимӕ дӕр куы кусай, уӕд ӕй адӕймагӕй бамбары йӕ уаг ахастӕй дӕр. Сывӕллоныл фӕзыны, тынг кӕй фӕнды ныв кӕнын, фӕлӕ нымон нӕ уайы, уый дӕр адӕймаг бамбары. Мӕн росӕвджын или нӕ росӕвджын фӕстӕдӕр. Кусыс ахуыргӕнӕгӕй дӕр, ды дӕхӕдӕг кӕныс ныв дӕр, стӕй ма бинонтӕ, хӕдзар ӕмӕ ма дӕхицӕн рӕстӕг баззайы мӕнӕ сӕрибар рӕстӕг сфӕлдыстады куысты тыххӕй. Уырыссагау зӕгъон, когда ты этим дышишь, уӕд адӕймагы сӕр уыцы рӕстӕг дӕр райсомӕй изӕрмӕ сывӕллӕттимӕ кусыс, адӕймаг иуӕй хатт зӕгъы, все выкладываешься, да, мӕ ма творческий мысльтӕ нал дӕр баззайы сӕры. Фӕлӕ иуырдыгӕй мӕ иннӕрдыгӕй та сывӕллӕттимӕ куы кусай, уӕд исыс цыдӕр ӕхцондзинад ноджы ӕмӕ сӕ нывтӕм гӕсгӕ дӕр уым цыдӕр федтой, уым цыдӕр федтой ӕмӕ ма сӕ дӕхуыдтӕг дӕр иумӕ бабӕттыс. Цавӕрдӕр тыхтӕй ма дын дӕхи дӕр ифтонг кӕнынц уымӕ. Хо, мӕ ма сӕ куыстытӕй дӕр адӕймаг и дӕхи куыстытӕй дӕр, дӕхи творческий задумкӕтӕй дӕр уыдонӕн дӕттыс, мӕсте уыдоны задумкӕтӕй дӕр дӕхимӕ цыдӕр фӕстӕмӕ дӕр здӕхы. Ныртӕккӕ ахӕм хъуыды сывзӕрд бирӕтӕм ӕмӕ фехъусӕм, ныв кӕнын, дам, иуылдӕр у бизнесимӕ баст, ома цыма дӕ хъӕуы, ныв кӕн ӕмӕ сӕ уӕй кӕн. Бизнес бизнес дӕр у, дӕ куыст дӕр ноджы ма дын ӕхца дӕр куы хӕссы, уӕд ноджы фылдӕр ӕхцондзинад дӕр исыс дӕ куыстӕй дӕр. Уый дӕ уымӕн бафарстон, мӕ ныртӕккӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бирӕтӕ нохӕм хъуыдыйы, ома, ӕмӕ уырдӕм куы бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ, уӕд мӕм стӕй хцаудзӕни. Авдаздзыд саби дӕр куы бафӕрсай, уӕддӕр зӕгъдзӕн, мӕн фӕнды уын бангы директор, мӕн фӕнды, мӕнӕ хцау кӕм и, хцаджын бынӕттӕ ӕмӕ дӕ ӕз уый тыххӕй бафарстон. Сывӕллӕттӕ ирын дӕр куы ныв кӕнынц студийы, уӕд чи репетитормӕ фӕцӕуы, чи кӕдӕм фӕцӕуы, стӕй семӕ ӕрбадынмӕ ӕз цы ныфтӕдзӕн, дзӕбӕх банкир куыннӕ суой, дзӕбӕх дохтыр куыннӕ суой, уӕддӕр уый дын професси уыджени, фӕлӕ ныв кӕнын дӕ зӕрдӕ, дӕ сӕрды дын тынг баххуыс кӕнджини. Мӕ ма сын афтӕ дӕр фӕжурын, зӕгъын, бынтон куыст куыннӕуал уа, уӕддӕр къухӕй исты сараза, сныв кӕнджа, къухӕй исты Ӕххормагӕй нӕ баззайдзынӕ. Ӕххормагӕй нӕ баззайдзӕн. Ӕмӕ цӕстӕй уый дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Ацы зын рӕстӕджы ӕрмӕст ӕхца нӕу главный. Хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы уавӕрмӕ бакӕсай, дӕ зӕрдӕ сагуры, фылдӕр уымӕ дӕр хъуамӕ кӕсай. Ӕхца дзӕбӕх у, фӕлӕ стӕй афтӕ уже адӕймаг косӕры, уӕд ӕм стерсӕ усы хъуыды мӕ дӕ зӕрдӕ исы уый фылдӕр хъуамӕ адӕмӕн ӕвдисай дӕ хорздзинад, дӕ зӕрдӕйы хъармдзинад. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, нывгӕнджытӕ уыцы хъармдзинадӕй изаг сты ӕмӕ адӕм уый душевный состояние ды фылдӕр оценивать кӕнын, чем дӕ карманный состояние. Дӕхӕдӕг дӕ ныййарӕг, кусыс рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусгӕйӕ, мӕн афтӕ абарст саразыс ивгъуыдмӕ, мӕнӕ дӕхӕдӕг куы райдыдтай ахуыр кӕнын скъолайы дӕр, кӕнӕ ныв кӕнын дӕр, уӕд мын ахуыргӕнӕг афтӕ загъта, бауайдзӕф мын кодта, ӕмӕ йӕм фӕхъыг дӕн, кӕд ӕй нӕ равдыстай, уӕддӕр мӕн афтӕ дӕ мидзӕрдӕйы. Ӕмӕ ныртӕккӕ та архайдзынӕн, цӕмӕй афтӕ макуы зӕгъон, ӕмӕ сывӕллоны зӕрдӕ ма фӕрисса. Ой, сывӕллонӕн дӕр сывӕллон у, уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы цыдӕр нывӕры, бынтон лӕгъз нӕ вӕййы скъолайы рӕстӕг дӕр. Мӕ баззайы зӕрдӕйы мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕхуыдтӕ дӕр дӕр зӕгъын, замечание-тӕ уӕдӕ без этого нельзя. Фӕлӕ сте лохъуыды кӕнын мӕ фӕстӕмӕ уӕддӕр ӕндӕрхуызон, стӕй сывӕллон дӕр ӕй ма бамбара мӕ бынтон ма ацӕла сдӕрхуызӕн. Мӕ йын уӕддӕр ын алӕгъзытӕ кӕнын, зӕгъын, афтӕ хъӕуы, афтӕ хъӕуы. Мӕ мӕхи сраст кӕнын, можно сказать, афтӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, нӕ горӕты Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы нывкӕныны хайады гӕс Дзӕгъиаты Альбинӕ. Ӕмӕ та мӕ дунгӕй фӕнды дӕ ивгъуыдыл афӕлгӕсын. Кӕдӕй бамбӕрстай, мӕнӕ нывкӕнын уарзын, мӕнӕ, мӕнӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нывгӕнӕг уон фидӕны? Цӕмӕ гӕсгӕ бамбӕрстай, мӕнӕ хӕцы ныв, мӕнӕ мын дзы раппӕлыдысты, ӕмӕ хинырдӕн профессионал. Уый кӕд уыди ӕмӕ цы ныв уыди? Мӕхицӕй нӕ раппӕлджӕн, нӕ хъуыды кӕнын мӕ фыццаг ныв, фӕлӕ хъуыды кӕнын, алыхатт дӕр уарзтон ныв кӕнын. Скъолайы дӕр куы ахуыр кодтон, мӕ хойӕ фонджаз кӕстӕр дӕн ӕмӕ раздӕр-иу литературон заданитӕ куы радтой, уӕд ма-иу ныв кӕнын дӕр хъуыди. Мӕ ма-иу нӕ-иу ӕй фӕндыди, фӕлӕ нӕ ӕз райстон нӕ ныв кӕнджын. Исты ахуыргӕнджытӕ раппӕлыдысты, загътам, сныв кодтой. Афтӕ куыддӕр мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр ссыдис. Мӕ уый фӕстӕ так мӕ фыццаг ныв нӕ ныв кӕнын, нӕ фӕсайджын. Стӕй фӕстӕдӕр уже хъуыды кӕнын мӕ нывтӕ, фӕлӕ афтӕ уыди, Аринӕ. Альбина, ды дӕ амондджын бинойнаг, дӕ хорз мад, иттӕг хорз нывгӕнӕг дӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды базонын, нывгӕнӕгӕн равдыстыты райса хайад уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у? Уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Иры ныййонг дӕр ахуыргӕнӕг дӕн, нывгӕнӕг ахуыргӕнӕг. Мӕ равдыстыты алы хатт дӕр хъуамӕ адӕймаг хайад иса. Ӕрмӕст фыццаг уый тыххӕй мӕ дӕ адӕймаг уый ныв кӕны, афтӕ йӕм кӕсы, мӕ нывтӕ хорз сты, кӕмдӕр та мӕм афтӕ кӕсы, нӕйы недостаточно хорз сты. Фӕлӕ уже равдыст куы вӕййы, уӕд адӕймаг уӕддӕр иннӕ нывгӕнджытӕм гӕсгӕ дӕр йӕхи абары. Стӕй куы рбасӕнч выставкӕмӕ дӕр, уым дӕр адӕймагмӕ интерес дӕр кӕсы, уый та сызӕгъджын, уый та сызӕгъджын дӕ нывы тыххӕй. Афтӕ дӕр можно сказать, ай гыццыл аукционгонд, афтӕ в кавычках. Нывгӕнӕг алы бон дӕр хъуамӕ йӕхиуыл куса. Афтӕ ма чи зӕгъӕд, ма афтӕ ма раппӕлӕд йӕхицӕй мӕнӕ ӕз сахуыр кодтон училище, школа, училище, стӕй академия и мӕ дӕн уже профессионал. Алы бон дӕр дӕхиуыл хъуамӕ кусай, набросоктӕ, пленермӕ хъуамӕ сӕ алы хатт дӕр хъуамӕ рӕза нывгӕнӕг. Мӕ джаушы процесс куы нӕ усы равдыстыты куы нӕ хайад куы нӕ исай, уӕд нӕ рӕзджын адӕймаг. Ерын афтӕ дӕр вӕййы адӕймаг уже йӕхи фӕндаг равзары, йӕхи почерк куыд фӕзурынц, фӕлӕ уыцы почерк дӕр хъуамӕ ӕвдисой мӕ рӕнхъмӕ хӕссой, мӕ дын адӕмы ной. Куыд иннӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр афтӕ, иннӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр открытый уроктӕ аразынц, дӕртӕ аразынц, уӕдӕ сӕ дӕсныйы зынад кӕмдӕр хъуамӕ ӕвдисой стӕй ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ сӕ кульминационный. Ой дӕр афтӕ, афтӕ мӕм кӕсы, нӕмӕнгхъӕуӕг у. Альбинӕ, дӕ цардвӕндагыл ды фембӕлдтӕ бирӕ курдиатджын гоймӕгтимӕ, нывгӕнджытимӕ. Адӕмон нывгӕнджытӕ, сгуыхт нывгӕнджытӕ, сӕ иу ныртӕккӕ дзӕнӕттаг аивӕдты лицейы бындурӕвӕрӕг, адӕмон нывгӕнӕг Кӕсойты Лаврент. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст, мӕнӕ дын ныртӕккӕ фадат ис, цӕмӕй бузныджы ныхас зӕгъай кӕмӕндӕр. Ӕмӕ уый чи у? Цы бынат ахсы де сфӕлдыстадон царды? Арина тынг ахсджиаг фарст у. Зӕгъын мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъон Кӕсойты Лаврентий Павловичӕн. Махуыргӕнӕг уыди, стыр дамгъӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ме мбал дӕр уыди, мӕ коллегӕ уыди, стыр нывгӕнӕг уыди. Йӕ оценка алы хатт дӕр мӕ творчествойӕн мын уыди тынг актуальный. Афтӕ мӕ сӕрды училище куы ахуыр кодтон художественное училище, уымӕй фӕстӕмӕ уым дӕр махуыргӕнӕг уыди, дипломный дӕр уымӕ защищать кодтон. Стӕй ахуыргӕнӕгы куыстыл никуы нӕ хъуыды кодтон. Уыимӕ фӕхуыдта лицеймӕ дӕр кусынмӕ, нымӕ студенткӕ уыдтӕн афтӕмӕй. Ӕмӕ мын уый баныфс вӕрдта, ма тӕрс, алцыдӕр дӕр расайджени. Уый фӕстӕ мӕ алы хатт дӕр поддерживать кодта Эрыны онг дӕр. Афтӕ мӕм кӕсы мӕ мӕ направлять кӕны. Куыд мӕ ахуыргӕнӕг, куыд ме мбалмӕ, куыд хорз нывгӕнӕг. Мӕ мӕ фӕнды ноджыдӕр зӕгъон стыр бузныг Лаврентий Павлович Косоевӕн. Уый цыдмӕ бирӕ цӕрӕм. Уый куыд фӕндыд, цӕмӕй аивад нывкӕнынад размӕ цӕуа Хуссар Ирыстоны, хауи сыххӕстад. Ӕмӕ та ногӕй хъомыладон фарст. Ды куыд ныййарӕг мад, дӕхӕдӕг хъыгагӕн дӕ ныййарджытӕ ӕнӕрӕстӕджы ацыдысты ацы дунейӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куы райдыдтай хъомыл кӕнын дӕ хъӕбулты, уӕд-иу мӕнӕ кӕцыдӕр рӕстӕджы-иу ахъуыды кодтай, мӕнӕ хиныр мӕ мад загътаид афтӕ, ацыран та мӕм мӕ фыд фӕхыл кодтаид, мӕ ӕз афтӕ нӕ бакӕндзынӕн, ӕз мӕ чызгӕн афтӕ нӕ бацамондзынӕн, ӕз мӕ чызгӕн афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Ахӕм цаутӕн уыди бынаты. Уӕди мӕ Майраны онг дӕр сты. Мӕ фыд мӕм никуы фӕхыл кодта, алыхатт дӕр афтӕ йӕм касти, цыдӕриддӕр аразын, алцыдӕр раст аразынмӕ, тынг рӕсугъд аразын. Фӕлӕ мӕ мад тынг строгий сылгоймаг уыди, алыхатт дӕр Эрыны онг дӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕ сты, мӕ мӕ фӕнды ныма уыдоны ныхӕстӕ саправдывать кӕнын, уыдоны куыд сӕ фӕндыди, афтӕ. Мӕ алы хатт дӕр мӕхимидӕг ахъуыды кӕнын, ам та куыд загътаиккой, ам раст дӕн, ам та куыд бакодтаиккой. Ирыны онг дӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мад ма алы хатт дӕр направлять кӕны. Мӕ адӕймагӕн мад мӕ фыд куы нал вӕййы, уӕд взрослеет. Фӕлӕ Фӕндо дӕ нӕ дӕ фӕндо Фӕлӕ адӕймаг иунӕгӕй нӕу ашы сӕрды. Афтӕ мӕм кӕсы, уыдон алыхатт дӕр сты адӕймагы сур. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, мах дӕр нӕ сывӕллӕттыл афтӕджыстӕм. Мӕ усы связь куыд нӕ уа, уӕд сӕрд раст нӕ уыди. Мӕ уӕд бирӕ дӕр рӕдыдтытӕ аразынц сывӕллӕттӕ, ӕусы связьы куы нӕ вӕййы. Мӕ куы хъуыды кӕной, мӕнӕ уыдон куыд загътаиккой, куыд уыдаид, уӕд адӕймаг йӕхиуыл куыддӕр фӕхӕсы, куыддӕр растдӕр саразы, мӕ фылдӕр выводтӕ аразы сӕрды. Сылгоймаг цасфӕнда зылмӕ цӕуа, уӕддӕр уартӕ чызг ахуыр кодта, стӕй дарддӕр хъуамӕ ацӕуа, скъола фӕци, ӕмӕ уӕд йӕ фӕндаг цӕхгӕр фӕсаджил вӕййы, ома фӕдих вӕййы, хъуамӕ равзара. Ӕмӕ хӕлцы рӕстӕджытӕм мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕрымысай. Сылгоймагӕн йӕ фыццаджы фыццаг хӕс у, цӕмӕй смой кӕна, хъӕбултӕ йын уа, бинонтӕм кӕса. Цыфӕнды курдиатджын ма уа, цыфӕнды тынг ма уарза сфӕлдыстады хъуыддаг, фӕнды музыкӕ уа, зарӕджы къабаз уа ӕви ныв кӕныны фӕдыл уа, уӕддӕр фӕхъуыды кӕны ма равзарон карьерӕ. Афтӕ мӕм кӕсы, Аринӕ, мӕ фыццагдӕр у сылгоймагы амонд. Ӕз нымонӕуи нывкӕнӕгы хаххыл ацыдтӕн ӕмӕ мамонд куы ссардтон, уӕдӕй сӕрды ӕмбал зыдта Зосы хаххыл хӕстӕн мӕ йӕ зыдта, кӕимӕ. Сфӕлдыстадон адӕймаг кӕй дӕ, уый. Мӕ уый дӕр бамбӕрста, фӕлӕ бинонтӕ куы вӕййы, сывӕллӕттӕ куы вӕййы, уӕд фӕзындӕр вӕййы сылгоймагӕн тынг. Стӕй нывгӕнӕгы професси зоныс, куыд зын у, фӕлӕ уӕддӕр дын дӕ зӕрдӕ кой уыцы хъуыддаг уӕдӕй нӕ ныууадздзӕ. Хуыцауы фӕрсы цъус фӕсӕрибар дӕн, мӕ сывӕллӕттӕ фестырдӕр сты, мӕ фылдӕр аивады хаххыл ӕрлӕууыдтӕн. Ацы ран мӕ банысан кӕнын фӕнды, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты Альбинӕ йӕхӕдӕг дӕр куыста паддзахадон телеуынынады нывгӕнӕгӕй, йӕ амонд дӕр ӕгӕрыстӕмӕй ссардта ам, телеуынынады. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст, Альбинӕ, дӕ мысинӕгтӕ мӕнӕ куы рбакъахдзӕф кодтай телеуынынады бӕстыхайы къӕсӕрӕй, уӕд дӕ зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ фӕзынд? Ерын дӕр афтӕ мӕ рӕстӕг куы вӕййы мӕ куы рбадын, мӕ куы ахъуыды кӕнын, мӕ афтӕ мӕ зӕронд хӕлӕртты ӕмбӕлтты куы фенын телеуынынадӕй, уӕддӕр мын тынг ӕхсызгон вӕййы фыццаг къахы сӕфтӕ куысты фӕдыл байдыдтон телеуынынадӕй. Ӕмӕ афтӕ хъарм хъуыд ӕрхъуыдытӕ мын и телеуынынадӕй. Куыд иу семья афтӕ сырдыстӕм. Мӕ мын тынг дзӕбӕх воспоминанитӕй Ирын дӕр мӕ афтӕ фӕнды мӕ нӕ телеуынынады размӕ сысӕу. Ирын дӕр зоны, что дзӕбӕх аурайы, фӕлӕ мӕнӕ уӕд куыд уыдыстӕм, афтӕ сплоченный. Хо, афтӕ мӕ фӕнды мӕ Ирын дӕр афтӕ мӕн стыр ӕнтыстытӕ уӕд, уӕ телеуынынады хаххыл. Бузныг дӕн, Альбинӕ. Ӕмӕ та ногӕй де сфӕлдыстадыл дзургӕйӕ мӕнмӕ сывзӕрд ахӕм фарст. Портрет. Мӕнӕ дӕ бахъуыд, хъуамӕ кӕйдӕр хуызисты сныв кӕнай. Ӕз мӕхӕдӕг тынг фӕцымыдис кӕнын. Мӕнӕ кӕцыдӕр нывгӕнӕджы куыстытӕм куы фӕкӕсын, уӕд, зӕгъын, цымӕ цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрста. Ам дзырдул нӕ цӕуы, мӕнӕ дын чидӕр загъта, сныв мӕ кӕн, ӕмӕ дын ӕз ӕхца бафиддзынӕн. Нӕ, мӕнӕ де сфӕлдыстадон куыст цӕмӕ гӕсгӕ равзарыс, цавӕр цӕсгом хъуамӕ уа, бафӕндид мӕ, цӕмӕй йӕ сныв кӕнон, уый цӕимӕ баст у уыцы фӕнд? Арина бирӕ нывгӕнджытӕ кӕдон ныууагътой сӕ фӕстӕ, афтӕ зӕгъӕм, уырыссагау та зӕгъон страшный нывтӕ. Мӕ уыдонимӕ адӕм когда соприкасаются, уӕд сын цыдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ уозы сӕ сӕрды ис ахӕм нывтӕ. Зонын ӕй, адӕймагӕн цыдӕр рӕстӕгтӕ вӕййы. Мӕ адӕймаг нывгӕнӕг нӕ ӕрхъуыдыйӕ ныв кӕны цыдӕр нывтӕ. Ну, мӕнӕ йӕм ӕрцыди цыдӕр, мӕ фӕнды уыцы ныв скӕнын ацы момент. Мӕ сте цыдӕр куы рцӕуы, цыдӕр хорздзинад, ӕвзӕрдзинад, уӕд сте фӕстӕмӕ раздӕхы, мӕ ахъуыды кӕны, адӕймагмӕ значит цыдӕр касти, мӕ нынныв кодта куыддӕр. Мӕ Эрин уый фӕстӕ алыхатт ӕрхъуыды кӕнын темотӕ адӕмы хъуымӕ взара. Мӕ гыццыл психологиямӕ связывать кӕнӕм, нывгӕнӕг нӕй дӕр афтӕ уый. Мӕ сыныв кӕныс уый рсӕуы. Мӕхи зӕрдӕ афтӕ у, иннӕ зонын иннӕ нывгӕнджытӕ, фӕлӕ алыхатт дӕр афтӕ у. Сыныв кӕнын ӕви рсӕуы. Цыдӕр сверху йӕ направлет кӕнын ӕй зонын. Мӕ Эрин афтӕ мӕ фӕнды, что ӕвзӕрыл ӕвзӕр ма ныв кӕна, ӕвзӕр хъуыдыимӕ. Цыдӕр позитивон ныв хъуыдыимӕ уа ныв алыхатт дӕр. Портрет дӕр адӕймагы фӕнды, конечно, рӕсугъд адӕймаг ныв кӕнын. Куыд ӕддейӕ бакӕсгӕ, афтӕ зӕрдӕйӕ дӕр рӕсугъд уа ӕмӕ уыцы рӕсугъдзинад та зыны алыхатт дӕр сӕстыты. Куыд фӕзурынц уырыссагау глаза зеркало души. Ӕмӕ иннӕ зон иннӕ адӕм куыд, фӕлӕ нывгӕнӕг ӕй алыхатт дӕр Ӕз ӕй алыхатт дӕр фӕхатын, адӕймагыл сыххудӕн журы мӕнӕ сыгъуызӕн адӕймаг дӕ, куыд дӕ, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ сӕстытыл йӕ сӕстыты мидӕг алцыдӕр фыст вӕййы. Вот ахӕм портрет адӕймаг с удовольствием ныффыссид. Адӕймаджы рӕсугъддзинады кой кӕны Сальбинӕ ӕмӕ куыд нывгӕнӕг, афтӕ. Фыццаджыдӕр цы хъуамӕ уа уды рӕсугъддзинад ӕви ӕддаг бакастӕй рӕсугъд уа? Стырдӕр нысаниуӕг кӕмӕн дӕттыс дӕхӕдӕг сӕрмагондӕй? Ноджыдӕр ма зӕгъджын, адӕймаг уже куы асӕры, уӕд бамбары цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Йӕ миддуне кӕмӕн рӕсугъддӕр у, адӕймаг йӕ зӕрдӕ уымӕ фылдӕр райхӕлы, мӕ йӕхимӕ фылдӕр ӕлвасы ус адӕймагы. Мӕ афтӕ куы вӕййы, мӕ йӕ миддуне рӕсугъд куы вӕййы, мӕ ма йе ддаг бакаст дӕр рӕсугъд вӕййы, уымӕн та вообще аргъ дӕр нӕй. Сылгоймаг хъуамӕ уа, мӕ хъуыды мын адарддӕр кӕн. Мӕнӕ иу кӕнӕ дыууӕ дзырдӕй. Сылгоймаг хъуамӕ уа сӕрды хъармдзинад тауа, хъармдзинад. Уарзондзинад дӕр нӕ, хъармдзинад. Фӕнды бинонты хсӕн, фӕнды дӕ куысты. Алкӕдӕр. Сорд нӕхуыдтӕгӕй уынӕм ин куыд зын у сӕгӕй дӕр. Мӕ усы хъармдзинад хъуамӕ дӕ бинонты хсӕн дӕр, дӕ сывӕллӕтты хсӕн, дӕ куысты мидӕг. Мӕ афтӕ адӕймагыл сӕмбӕлдтӕ. Мӕ сӕннӕ хъуамӕ хъармӕй йӕм базур. Мӕ схуд ницы дӕ нӕ домы адӕймаг. Хъармдзинад. Мӕнӕ ныртӕккӕ цӕмӕй зӕгъис, Альбинӕ, уый дӕр сарӕзтон, уый дӕр мӕм бантыст, уый дӕр мӕм бантыст, ноджыдӕр дын бантысӕд, фӕлӕ уӕддӕр хӕуи ма ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ саразон, хӕуи ма ӕнтыстдзинад ма мын хъуамӕ уа, уый цы у? Арина ахӕм адӕймаг нӕуи иуӕй хатт афтӕ зӕгъы, нал мӕ фӕнды ницыуал аразын. Фӕлӕ адӕймагӕн мӕнӕ мидӕгӕй куыддӕр улӕфтдзинад куы нӕй, уӕд хъуамӕ аразай, ма аразай, ӕндӕр хуызы адӕймагӕн та сайд хӕрайгуырди хъуамӕ ноджыдӕр ӕй зӕгъон, хъуамӕ хорздзинад тауай. Адӕймаги туххӕй райгуырди асы сӕрды ма хъуамӕ хорздзинад тауа. Адӕймаг уый тыххӕй у адӕймагы ном уый тыххӕй райста. Ӕрмӕстдӕр хорздзинад. Мӕ хъуыдытӕ мӕм бирӕ фӕнды мӕ мӕхи студи, студи саразын. Мӕ студиофтӕ, студиотӕ бирӕ, конечно, нывгӕнӕг студиотӕ, но именно дошкольный студия. Мӕ ӕрмӕстдӕр нывджы мо кӕной, фӕлӕ куыд реабилитационный студия. Телекӕсджытӕ куыддӕр ӕвзӕрырдӕм ма бамбарат реабилитационный, в хорошем смысле этого слова. Сывӕллон ныма нывкӕнын дӕр, нывкӕнын дӕр дзӕбӕх нӕ зоны, нымайыл хъуыды дӕр нӕ кӕны, куыдӕй сныв кӕна, фӕлӕ Цахурӕнтӕ равзара. Гъо, сывӕллон усы обстановкӕ, усы студия уже ӕндӕрхуызон ахизын, усы сывӕллон уже иннӕ сывӕллӕттӕй хицӕн кӕнджени. Сывӕллон кӕсы аивады курсы, кӕсы цыдӕр хорздзинадӕй, рӕсугъддзинадӕй фенын кӕнын фӕнды, уыцы сывӕллон алы хатт дӕр иннӕ сывӕллонӕй отличаться кӕнджи. Сывӕллӕттӕ дӕр ин хуызӕттӕ сты, фӕлӕ хъуамӕ раст направление радтай гыццыл афтӕ толчок маленький. Мӕ уый хъуамӕ профессионально араза афтӕ уыцы толчок. Сывӕллоны гыццыл афтӕ ӕндӕрхуызон куы атъӕпп кӕнай размӕ, уӕд ӕндӕрхуызон аша. Гыццылӕй хъуамӕ раст хъарм зӕрдӕимӕ ацӕуа сӕрды. Ӕвхызӕн студиомӕ фӕнды саразын. Альбинӕ, ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Арина, ноджы ма мӕ фӕнды мӕхи персоналон равдыст равдисон ӕмӕ мын нӕуи фадат уыди равдисын Ирыны иунг дӕр. Уымӕ фаг куыстытӕ дӕм и? Фаг куыстытӕ та куы нӕй, бынат нӕй. Дзырдтой мын мӕнӕ библиотекӕйы мӕлӕ Чермены залы свиставляться кӕ, фӕлӕ Ирын нӕхи выставочный зал уже арӕзт йӕ кӕронмӕ ссӕуы, мӕм афтӕ фӕнды мӕ уым саразон. Куыддӕр мӕм афтӕ кӕсы, фыццаг персональный выставкӕ хъуамӕ уа выставочный залы. Ай дӕр мӕ фӕнды. Мӕ Хуыцауы фӕрсы. Ныфс мӕ ис мӕ рсӕджын ус хъуыддаг дӕр. Гъемӕ дӕ алы бӕллиц дӕр, дӕ фӕндиӕгтӕ дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтӕд. Ӕнӕвдӕлон дӕ зонынӕй, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй та дын стыр бузныг. Дӕуӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Уӕ алӕвӕрдӕн стыр бузныг алы хатт дӕр тынг цымыдисонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕ передачӕмӕ. Фӕнды мӕ чидӕриддӕр демӕ кусы, уыдонӕн даргъуӕрӕх асыд ӕмӕ уӕ студи та сыгъзӕрин сыфестау йӕ мудухы сарӕдтыд. Бузныг, Альбинӕ. Ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азтӕ барджынӕй айгӕрстой фӕндаг размӕ, амондджын фидӕнмӕ. Уыцы фӕндаг та йемыдзаг уыд зындзинӕдтӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй рацыд цалдӕр азы. Хуссар Ирыстон куыд хӕсты дуджы, афтӕ фӕсхӕсты азты дӕр стыр хайбавӕрд бахаста ӕндидзынады хъуыддагмӕ. Уый та комкоммӕ баст уыд ӕгӕрон фыдӕбонимӕ. Уыцы рӕстӕджы ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт бацӕттӕ кодта цымыдисон ӕрмӕг. 1950 дыккӕгӕм аз Хуссар Ирыстоны фӕзынди ног ӕгъдау. Хицауад рахаста ахӕм бардзырд, ӕмӕ организацитӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, студенттӕ байдайой тымбыл кӕнын зӕронд ӕфсӕнаг, ома металлолом. Арӕзт ма ссыди сӕрмагонд план, хъуамӕ уыщаз ӕртымбыл кодтаиккой 800 ӕмӕ ӕрдӕг тонны бӕрц, 800 мин ӕмӕ ӕрдӕг тонны бӕрц металлолом. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй дӕттой хорзӕхтӕ, хсайы премитӕ фылдӕр чи ртымбыл кодтой, уыцы металлоломи тымбыл кодтой, ластой ӕй мӕнӕ ӕфсӕнагвӕндаг станцмӕ, уым уыди сӕрмагонд бынат, ксран йӕ тымбыл кодтой, стӕй ӕвӕрдтой вагӕтты мӕ ластой Рустаумӕ. Рустау уыдис металлургон комбинат, кӕсы, уыцы металлургон арӕзта ӕфсӕйнаг, ног ӕфсӕйнаг. Стыр энтузиазмимӕ архайдтой уӕлдайдӕр фӕсивӕд, арӕх-иу хъаст кодтой хӕдзарон томанӕг сывӕллӕттӕ хӕдзар ничуал ныууагътой, нӕдӕр аг, нӕдӕр суайнаг, нӕдӕр ӕфсӕйнаг, стӕй дӕр уарзтой дӕр сӕ хастой скъолатӕм кӕнӕ та ӕмбырдгӕнӕн пункттӕм. Мӕ бирӕ хатт афтӕ уыди, уынг-иу фӕдис нӕ хъӕр кодтой, фӕдис, мӕ та росӕнч скъоладзаутӕ, мӕ мӕ дуӕрттӕ сых кӕнут, кӕнут, мӕ хӕдзӕрттӕ хӕссысты, мӕ хӕдзӕрттӕй ӕфсӕнӕгтӕ ис Вилкъаты уидгуыты юнг. Ӕссӕдз ма Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн ӕнтыстытӕ уыдис ӕрмӕст металлон тымбыл кӕнын нӕй, фӕлӕ ма сын уыдис ӕнтыстытӕ спортивон фадыджы. 1950 дыккӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны гимнасткӕтӕ бацахстой фыццаг Гуырдзыстоны кубок. Командӕйы сконды уыдысты Кокойты чызг, Къӕбысты чызг, Михайлова, Къасрадзе. Ай уыдис тынг стыр ӕнтыст Хуссар Ирыстоны гимнасткӕтӕн. Кӕсы тыстытӕ абон дӕр ногӕй кӕнынц нӕхи Хуссар Ирыстоны республикӕйы гимнасткӕтӕ, гимнастикон къорды архайджытӕ. Алчи нӕ зоны, ӕмӕ 1950 дыккӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны минӕвар фыццаг хатт райста хайад Олимпион хъӕзтыты. Уыдон уыдысты 15 олимпион хъӕзтытӕ уыдысты уагъд ссыдысты Финляндийӕ, ӕмӕ джы хайад райста цхинвайлаг лӕппу Олег Мамонов. Августы доны хсӕзӕм боны Патхъуымы сӕ байдта кусын Уанаты донхӕрӕгы къанал. Иу байдта аразын 1949 азы, мӕ фесты августы мӕй 1952 азы. Йӕ арӕзтад аргъ уыдис 12 миллион сомы бӕрц, мӕ йӕ хӕс лӕвӕрд Шаман арӕзтой тыххӕй сӕмӕ дохӕрӕг кодтой, куы ввахс хъӕутӕ, гӕрӕзтӕ ӕмӕ гуырдзиаг хъӕутӕ дӕр хуымостой. Йӕ сӕйраг инженер уыдис Теблойтӕй. Мӕ къаналы арӕзтады тыххӕй ныффыстой сӕрмагонд чиныг дыууӕ гуырдзиаг фыссӕгы Гелашвили мӕ Хъурашвили рауагътой сӕрмагонд уаз мӕ ныммыхуыр кодтой нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны хицӕн чиныгӕй. Ӕвзидоны фӕрсы абон дӕр ма кусы, хицӕн хъӕутӕ ма дон сӕмбӕлд ӕмӕ уый фӕрсы дон хӕрӕг быдыртӕ ӕмӕ хуымтӕ. Фӕныма кодтой саразын ис къаналыл дӕр ГЭС-тӕ, дыууӕ ГЭС чи хъуамӕ уыдаид, йӕ райдианы мӕ кӕрон, фӕлӕ уый хъуыддаг сӕ къухы нӕ бантыстис. Фӕлӕ абон дӕр ма кусы уыцы бынаты дохӕрӕгы системӕ. 1905 дыккӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны хицауад йӕ хъус адардта сӕнӕфсиры хъуыддагмӕ. Ног сӕнӕфсиртӕ ныссагътой, уазитӕ ныссагътой, талатӕ, сӕмӕ сног кӕной мыггаг. Уӕлдайдӕр уыдысты, куыд зӕгъын, мӕнӕ фӕзы, быдыры хъӕуты уым хуыздӕр задис, хурджы фылдӕр уыдис, ӕппӕт хуыздӕр сӕнӕфсир задис Присы хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ азы дӕргъы йӕ бынат афтӕ уыди мӕм хуры хӕцыдис. Мӕ сӕнӕфсиры куыд зӕгъын хъӕуы, фылдӕр хъӕуы хур. Ивтой мыггӕгтӕ, ӕндӕр мӕ ӕндӕр рӕттӕ ластой сӕнӕфсиры мыггаг сӕмӕ дӕтта фылдӕр тыллӕг, йӕ сӕкӕр фылдӕр уа, сӕндӕр фылдӕр ссӕуа. Ссӕдз скуынӕг кодтой афтӕ схуынгӕ джибритъайы мыггаг. Джибритъа у мӕнӕ уырыссаг ныхасӕй, фӕсарӕйнаг ныхасӕй гибридный сорт. Мӕ фӕджибритъа кодтой. Уый фӕразон уыдис низтӕм. Мӕ низтӕ тарӕх уыдысты, аз-азмӕ фӕзындысты, афтӕ схуынгӕ филоксера. Уый тынг зиан кодта сӕнӕфсиртӕн, бахус-иу сӕ кодта, бампылдысты-иу сӕнӕфсиртӕ сӕхӕдӕг. Уымӕн дӕр уыди йӕхи история. Революцийы агъоммӕ фӕзындис ӕсы филоксера, Мӕскуынаг сты сӕнӕфсиртӕ иуылдӕр. Баззади ма Джермӕст, мӕнӕ Гуджабары ӕмӕ Присы сӕнӕфсир сӕндӕттӕ ис сӕудон. Нӕ зонын сахосагӕй, фӕлӕ иннӕтӕ иуылдӕр фӕнизын сты мӕ сӕ скалдтой. Мӕ сӕ бӕсты байдтой сажын дыргъбӕлӕстӕ. Исты филоксера та фӕзындис, ӕрластой йӕ хурныгуылӕн Гуырдзыстонӕй, уырдӕм чидӕр рацыдис, загътой уым адӕм, дзӕбӕх уазитӕ джис, мӕ сӕрлас, мӕ мыггаг фӕхуыздӕр Куы сӕрласта, семӕ сӕрласта низ. Мӕ уыцы сӕнститӕ та хурныгуылӕнмӕ ссыдысты Америкӕйӕ. Иу агроном сӕрласта фӕлварӕнӕн мӕ Америкӕйы ссыдис ӕссыдис, нымӕ ссыдис хурныгуылӕн Гуырдзыстонмӕ, стӕй онырдыги ссыдис Хуссар Ирыстонмӕ, уым сӕнӕфсиртӕ скуынӕг сты. Ӕрмӕстдӕр советон хицауады рӕстӕджы байдыдтой ног мыггаг ласын, мӕ худӕгӕй уыди мӕ уыцы мыггаг дӕр, уыцы гибридный сорт кӕй ис, уый дӕр ластой Америкӕйӕ. Афтӕ рауадис ӕмӕ низ дӕр Америкӕйӕ ӕрцыдис, мӕ йӕ хос дӕр Америкӕйӕ ӕрцыдис. Ну, куыд зӕгъын хъӕуы, Америкӕйы архайджытӕ дзы спайда кодтой, уый тыххӕй мӕ дуне сӕнӕфсир ластой советон хицауадмӕ, ӕмӕ апарахат кодтой советон хицауадыл. Афтӕ фӕзындис Хуссар Ирыстон дӕр, афтӕ гибридон мыггаг, кӕсӕстӕй схуыдтой джибрита. Йӕ мыггаг хорз уыдис, тӕнӕг сӕндӕтты абон дӕр ма мӕнӕ Знауыры районы ис бирӕтӕм, горӕт дӕр ма чидӕртӕ дарынц, фӕлӕ цъус дӕтты. Сӕнӕфсир дӕр ма ис сӕнӕфсир та цъус дӕтты сӕны дон. Мӕ куыд зӕгъын хъӕуы, нӕ ис сӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ ноджы ма тӕнӕг куы ноджы ма дон куывтой мӕ сӕкӕр ма джи исмӕ. Мах уӕхӕдӕг алчидӕр зоны, сӕнмӕ гыццыл сӕны донмӕ куы нӕ ӕфтой гыццыл дон, йӕ сыгъдӕг дон, мӕнӕ къронто дон, уӕд кӕм ис сӕм алкӕй фӕгуысто. Фӕлӕ ссӕдз ӕй джибритӕ скуынӕг кодтой мӕ ныссагътой, фылдӕр мын абон ломеури кӕй хонынц, ӕмӕ афтӕ урс сӕны мыггагы сӕнӕфсиртӕ. Мӕ парахат кодта ӕвс хъуыддаг, стӕй фӕрсы алкӕцы колхоз дӕр байдыдта сажын сӕнӕфсиртӕ аразын сӕн, мӕ уӕй кодтой горӕты. Мах мы уый тыххӕй арӕх зыдтам, горӕты фӕзынди афтӕ схуынгӕ сӕны точкӕтӕ, мӕнӕ горӕтӕн йӕ центр кӕм ис, мӕн абон раздӕр универмаг кӕм уыдис, ӕм ӕрмӕст ӕм уыдис ӕхсӕз точкӕйы. Афтӕ уыдысты ныккӕндтӕ, уырдӕм дӕ бон уыдаис ныччыдаис, мӕ банызтаис сӕн, бадыны бынат чи нӕ уыдис, лӕугӕйӕ. Уыди афтӕ кружкатӕ, кӕд табанкъатӕ хуыдтой сӕ истребительтӕ. Уыдон-иу фӕйнӕртӕ анызтой, ахордтой гыцъыл сыгъд, кӕрзын, зелентӕ. Мӕ стӕй сӕхуӕдӕг таразы маршдысты. Мах нӕ алӕвӕрд арӕх кой кӕнын байдам СВС-ты тыххӕй, ома переписы тыххӕй. Арӕзтой, нымадтой адӕмы, нӕлгоймӕгты, сылгоймӕгты, горӕты цӕрджыты, хъӕуты цӕрджыты. Стӕй ма нымадтой фосы сфыстӕр уыдис, нымадтой сас бӕхы ис, сас галы, сас хъугы, сас фысы кӕнӕ та сӕгъы, сас мыды къӕрта ис Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ ма 1950 дыккӕгӕм азы ауагътой ног ӕндӕрхуызон сфыст, мӕ банымадтой дыргъбӕлӕстӕ. Мӕ рабӕрӕг ис, Хуссар Ирыстоны кӕй ис 10 ӕмӕ 20 мины бӕрц дыргъбӕласы, къулхуызты, сокхуызты, адӕмӕн сӕ хӕдзӕртты, сӕ кӕртыты, сӕ дыргъдӕтты. Уыдоны нымӕцы уыдысты 10 ӕмӕ 20 фӕткъуыйы бӕлӕстӕ, мӕ кӕрдойы бӕлӕстӕ. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕ ма уыдис Хуссар Ирыстоны дыууӕ пъалмӕйы. Сӕ чи ныссагъта ӕмӕ сӕ чи рхаста Хуссар Ирыстонмӕ, абоны онг дӕр бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны 1950 дыккӕгӕм аз уыдис задис дыууӕ субтропикон культурӕ, субтропикон бӕласы пъалмӕйы. Адӕймаджы царды ӕппӕты ӕнӕмӕт ӕмӕ хъӕлдзӕг вӕййынц йӕ сабибонтӕ. Цасфӕнды азы ма рацӕуы, уӕддӕр йӕ рӕсугъд мысинӕгты алы сывӕллон дӕр фӕмысы уыцы диссаджы рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕмӕт дуг. Уыцы рӕстӕг та кӕддӕриддӕр баст вӕййы мультфильмтимӕ, уӕлдайдӕр та уыцы мультфильмтӕ мадӕлон ӕвзагыл куы уой, уӕд. Бакӕсӕм иумӕ. Постӕй дӕн, ӕмӕ постхӕссӕг дӕн, Печкин. Ӕз хъуамӕ алцыдӕр зонон, цӕмӕй пост бынатыл ӕмбӕлын кӕнон. Зӕгъӕм, сымах цы рафысдзыстут? Ӕз Мурзилкӕ рафысдзынӕн. Ӕз та цуаны тыххӕй исты. Ӕз та ницы фыссын. Ӕз дзӕгъӕл хӕрзтӕ нӕ кӕнын. Ныр ын ӕхсыр кӕдмӕ уыдзыстӕм, афтӕмӕй амӕлӕн дӕр ис. Хъуг балхӕниккам. Бӕргӕ, фӕлӕ хца кӕм и? Уӕд та ӕфстау райсиккам нӕ сыхӕгтӕй. Ӕмӕ сын цӕмӕй фиддзыстӕм? Фидын ӕй нӕ хъӕуы. Ӕхсыр сын дӕтдзыстӕм. Ӕмӕ хсыр фӕстӕмӕ куы дӕттӕм, уӕд ма нӕ хъуг цӕмӕ хъӕуы? Уӕд та исты ауӕй кӕнын хъӕуы. Мӕ цы? Нӕхи чи нӕ хъӕуы, ахӕм исты. Цӕмӕй чи нӕ хъӕуы, ахӕм ауӕй кӕнӕм, уый тыххӕй уал ӕй балхӕнын хъӕуы. Махмӕ та ӕхца нӕй. Шарик та дӕ ауӕй кӕниккам. Уый та куыд мӕн? Ӕппындӕр никӕй уӕй кӕнӕм. Цӕуӕм хӕзна агурынмӕ. Ура! Газна та циу? Мӕхи сӕр куыд не рцахста хӕзнайы хабар. Ныр хъуг балхӕндзыстӕм, нӕ бон у мӕ цӕхӕрадоны дӕр мауал кусӕм. Мах ныр алцыдӕр базары балхӕндзыстӕм. Дуканийы дӕр. Дукани дзидза хуыздӕр вӕййы. Уӕд цӕмӕн? Стджытӕ дзы фылдӕр и. Ура! Газна! Ырия! Ырия! Кӕмӕ дзурын ардӕм ӕри? Мӕнӕ ацы ӕнӕхайыр цъиу мын мӕ олимпаг сом адавта. Поликлиникӕмӕ йӕ раттын хъӕуы, цӕмӕй йыл фӕлварӕнтӕ кӕной. Нӕ йӕ хъӕуы поликлиникӕмӕ дӕттын. Мах ӕй адзӕбӕх кӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ дзурын сахуыр кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уӕ чырын та цы ласут? Зокъотӕм уыдыстӕм, бамбӕрстай? Бамбӕрстон, бамбӕрстон. Куыннӕ хъуамӕ бамбарон? Ӕххӕст ма мын чумӕданимӕ рацыдаиккой. Уый дӕу аххос у. Макӕй нӕ дзырдтай мӕ бынтон скъулбадӕг. Нӕ, фӕлӕ мӕ сырдты тынг уарзы, ӕмӕ йӕ гӕдыимӕ афардӕг. Хӕдзары хъуамӕ куыйтӕ дӕр уа, гӕдытӕ дӕр, хъуамӕ ӕмгӕрттӕ дӕр арӕх цӕуой ӕмӕ иумӕ ӕмбӕхстытӕй хъазой, афтӕмӕй-иу сабитӕ нӕ сӕфдзысты. Афтӕмӕй ныййарджытӕ райдайсты сӕфын. Уымӕн ӕмӕ ӕз ӕнӕуый дӕр куысты ныффӕллайын, телевизормӕ ма тыххӕй бакӕсын. Стӕй ды мӕнӕн дыл ныхӕстӕ ма кӕн, фӕлӕ сывӕллоны куыд ссарӕм, уый мын зӕгъ. Цӕвиттон, газетмӕ уацхъуыд ныффыссын хъӕуы, афтӕ ма афтӕ фесӕфти лӕппу, йӕ ном хуыйны дядя Федор, йӕ бӕрзӕнд 110 сантиметры, чи йӕ фена, уый нӕм фӕхабар кӕнӕд. Ох, цымӕ йын нӕ муртӕ дзӕгъӕлы хӕрын кӕнӕм. Уадз ӕмӕ исты пайда хӕссӕд. Стӕ-ма зӕгъ-ма, чи дӕ? Зӕгъ-ма, чи дӕ? Стӕ-ма зӕгъ-ма, цӕй, чи дӕ, чи дӕ, чи дӕ? Ух, ӕндӕр куысты ницы и. Фӕлтау ын исты зарӕг бацамон, кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ. Зарын ӕз мӕхӕдӕг дӕр зонын, фӕлӕ дзы пайда нӕй. Ӕмӕ дӕ чи дӕ, чи дӕ, цы пайда ис? Ахӕм. Ӕмӕ цы? Зӕгъӕм, чидӕр ӕрбацыди, мах та хӕдзар не стӕм. Уӕд чидӕр дуар хойын байдайдзӕн, дзибатӕ йӕ фӕрсы, чи дӕ? Чидӕр банхъӕлдзӕн хӕдзары исчи ис ӕмӕ нын ницы адавдзӕн. Бамбӕрстай? Чи дӕ? Чи дӕ? Ура! Скуыста! Чи дӕ? Уый ӕз дӕн, постхӕссӕг Печкин, уӕ лӕппуйы тыххӕй уын уацхъуыд ӕрбахастон. Чи дӕ? Уый ӕз дӕн, постхӕссӕг Печкин, уӕ лӕппуйы тыххӕй уын уацхъуыд ӕрбахастон. Чи дӕ? Ничи. Уый ӕз дӕн, постхӕссӕг Печкин, уӕ лӕппуйы тыххӕй уын уацхъуыд ӕрбахастон. Чи дӕ? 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 Уый ӕз дӕн, постхӕссӕг Печкин. Уӕ лӕппуйы тыххӕй уын уацхъуыд ӕрбахастон. Фесӕфтис лӕппу, йӕ цӕстытӕ ӕрвхуыз, йӕ бӕрзӕнд метр дыууын, йӕ ныййарджытӕ йӕ агурынц. Чи йӕ ссара, уымӕн преми велосипед. Тыхсгӕ ма макӕ, дядя Федор, ахӕм лӕппутӕ иумӕ дыууӕ ис. Чи зоны, чысыл не сты, фӕлӕ дзы велосипед алкӕй тыххӕй нӕ дӕттынц. Ныртӕккӕ уын ӕз уӕ лӕппуйы сбардзынӕн. Мӕхи папӕ мӕ мамӕ, ӕз цӕрын хорз, иттӕг хорз, мур дӕр ницы хъуаг дӕн. Мӕхи папӕ ӕмӕ мамӕ, ӕз цӕрын хорз, зӕгъӕн ис, иттӕг хорз. Ӕз мур дӕр ницы хъуаг дӕн, мӕнӕн ис хъарм хӕдзар, ис дзы иу уат ӕмӕ цӕлгӕнӕн. Ӕз уӕ тынг мысын, уӕлдайдӕр изӕрыгӕтты. Ме нӕниздзинад бынтон хорз нӕу, куы мӕ дзӕмбытӕ фӕриссынц, куы мӕ къӕдзил ахауы. А-дыууӕ боны та мӕ фист калын райдыдтон. Мӕ зӕронд хъуын афтӕ згъӕлы ӕмӕ хӕдзар дӕр фесафын. Ног хъуын рӕзы сыгъдӕгӕй зӕлдаджы хуызӕн. Цыбыр дзырдӕй мӕ хъуын бирӕ фӕбӕзджындӕр. Фенынмӕ уал у фырт дядя Шарик. Цы йын фӕбӕзджындӕр? Йӕ хъуын. Ныр зымӕгон йӕ бон у митыл хуыссын дӕр. Ницы йын ӕмбарын. Кӕд мыййаг нӕ зонд фӕцыд, кӕд мыййаг мах хъуын фӕбӕзджындӕр ӕмӕ мах бон у митыл хуыссын. Нӕ зонд куы фӕцыдаид, уӕддӕр иумӕ нӕ. Адӕм иугӕйттӕй ӕрра кӕнынц, иумӕ гриппӕй фӕрынчын вӕййынц. Байрӕт, ӕз Печкин дӕн, постхӕссӕг Простоквашино-йӕ. Гыццыл лӕппуты тыххӕй велосипедтӕ сымах дӕттут? Дядя Федор, дӕу тыххӕй фӕрынчын. Уый та куыд мӕн тыххӕй? Куыд, куыд? Уазал ӕхсыр ды нӕ бадардтай. Дӕхицӕй дӕр ма ӕппӕлдтӕ. Мӕнӕ мӕ хъуг цы уазал ӕхсыр дӕтты. Уазалгӕнӕн ӕлхӕн дӕр нӕ нӕ хъӕуы. Чи дӕ? Хиуӕттӕ. Ахӕм бон хиуӕттӕ хӕдзары бадынц, телевизормӕ кӕсгӕйӕ, ӕддейы нӕ рахау-бахау кӕнынц, нӕ бакӕндзыстӕм дуар. Бакӕнут ӕй, уый мӕхимӕ ӕмӕ мӕ папӕ ӕрцыдысты. Федтат, уӕ лӕппуйы уын цы уагмӕ ртардтой? Тагъддӕр сӕ поликлиникӕмӕ раттын хъӕуы фӕлварӕнтӕн. Мӕнӕргъуӕм ис? Мӕнӕ-мӕнӕ та уафс. Ой, гӕдытӕ афтӕ зондджын сты, уый нӕ зыдтон. Мӕнӕй афтӕ бӕлӕстӕй уаснеттӕ мӕ ницы зонынц. Уӕдӕ ӕз ма хӕрдгӕбыд кӕнын дӕр зон, стӕй машинкӕйы дӕр арӕхсын. Мӕ лӕппу, мах дӕ хъуамӕ горӕтмӕ аласӕм. Фӕкӕсын дӕм хъӕуы. Мах дын ницы зӕгъдзыстӕм. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд гӕдыйы дӕр демӕ ракӕн, кӕнӕ куыдзы, кӕй дӕ фӕнды, уыдоны. Цӕй, Матроскин, цӕуыс мемӕ? Куы ницы мӕт мӕ уайд, уӕд бӕргӕ ацӕуин, фӕлӕ ме стур, мӕ хӕдзар, ме вӕрӕнтӕ зымӕгмӕ. Шарик, ды та? Мах ам лӕудзыстӕм, фӕлтау нӕм дӕхӕдӕг ӕрцу, каникулты. Ӕмӕ уазӕгуат хуыцаубон. Фӕлӕуут, фӕлӕуут-ма! Мӕнӕ айсут, йемӕ уын хъӕлдзӕгдӕр уыдзӕн. Уый та ма чи у? Уый ӕз дӕн, хосхӕссӕг Печкин, Мурзилка журнал ӕрбахастон. Хорз нӕ рауад. Печкин нӕ бынтондӕр ферох. Уымӕн афтӕ хъӕуы, ахӕм саузӕрдӕ у. Хатыр, фӕлӕ саузӕрдӕ цӕмӕн уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ мын велосипед нӕ уыд. Ныр та хӕларзӕрдӕ дӕн ӕмӕ исты цӕрӕгой дардзынӕн, цӕмӕй мын хъӕлдзӕгдӕр уа. Хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дыл цинтӕ кӕны. Рацӕут нӕм Простоквашиномӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй, уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ аци азӕй, уӕ фидӕн. Фыдбылызӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.